reider olla siin sellise roosa printsessina. Süüdi on see, et ma just öösel jõudsin lennukiga Eestisse ja minu kohver kahjuks Eestisse ei jõudnud. Ja see oli üks ainukese variant, mida siis täna siin selga panna, et sorry, et ma selline roosamanna varvi olen, et ma loodan, et vabandate mind välja. Ma olin ilus, jah? Okay. Väga hea, super! Mul on järgmisena loo valikus üks lugu, mida üks noormees tahtis kaasa laulda. Tahad tõesti laulda või? Aga kas saate saama võtta sulle eraldi mikri äkki või? Siis teeme duetina. Yes! See, mis su nimi on? Markus. Markus! See on siis lugu 581C. See on natukene teistsugusem versioon kui alg versioon on, aga ma usun, et kuna sa oled nii enesekindel, sa tulnud kohe. See lavale siis küll sa sellega hakkama saad, on ju? Sõnatasid välja. Tead, selles pole hullu, mul endal ka jälle sõnad peas. Pigem ei lasta. Muidu on see, et sina laulud õigete sõnadega, mina olen jumala lampi. Aga refrään on vähemalt meil mõlemad selge, on ju? Kas õpetame teistele ka? Õpetame teistele ka seda refrään. Refrääni sõnad on nii. Jää meelde, on ju? 581C. Jah. See on selline looduse algus. These guys are safe.
Super. Kas sa teine korki tuleb minuga kinkadele kaasa või? Alati. Väga hea. Kuskil kuu-poolteist tagasi ma mõtlesin, et ma kindlasti ei oska kirjutada, ise kirjutada siis eestikeelseid sõnu, kuna ma olen harjunud inglise keeles neid kirjutama. Aga siis ma mõtlesin, ma ikkagi katsetan, kuna hästi kiire oli ja oli tulemas selline lauluvõistlus nagu uus laul ja loo pidi ära saatma ja mitte keegi ei abistanud mind eestikeelsete sõnadega. Ja siis ma kirjutasin need ise valmis. Ja kusjuures sellel pühapäeval TV3-s on see lugu siis võistlemas teleekraanil. Ja loo nimi on Lilled jäävadki sulle. Eljutis.
Supersonic. Ja siis tuletan meelde teile, mis ma pidingi meelde tuletama, et 13.30 välja buss Põllu õppehoones. Love all that.